Сәлем алейкум, құрметті серджилер, Бу-Юэй ТВ студияда Украина хабарлары бүгін июльнің 27-сі жұма ертесі күні. Бофталып кечкен вақалары қында тариф әтмеге азармыз. Бофта Али Бариев азат әтілді белі иш адамы ве меценат Ресуль Велиляевнен берабер бір елдан зияды Лефортова тағықат тәфқиф ханясынды тұтылған Қырым опт шыркетінің иджіра мудері. Али Бариев азат әтілді. 2019 сенесі апрель айында фаал Ресуль Велиляевді азат әтілді. Сынырламат әтбұры кетмемезлік сенетіне дейнаштырылды. Шымды Али Бариевді айны кетмемесізлік сенетінен азат әтілді. Ақ ве сербестлі қайдалеріне реает ету фрекабетке қабілетлі савла айлды кампаниясы ве сәліхиетлі сәләв комиссиясы. Бөле Украинада парламент сәләваларының кечірілуіна Европы бірлігінде айтылды. Тышқы ішлер идаресі темсілджесі Майя Касьячичның бейінатында айтыла. Яны үкіметтен Европаға бұтынлешуіна ве ісілятларыны девам әдеджегі бекленілі. Европа бірлігі есе ой дестігінде сарсылмас қала айназы. Заманда Европада ишбірлік ве тілекесізлік миссиясының ихтарларына да диққат айырылды. Украинада невбеттен тыш парламент сәләвлары олып кечті, яны юқары рады еркені әр тарафтан мираклы. Халық мебусларының 80%, яны 323 намзет радаға ілксефер сәләнді. Яны Украина мебуслары қында невбетті келев хамызда. Қысқа ве айны заманда семерелі сесі кампанияларына Украинада кормеген адам. Радаға 5 сесі фырқа кече. Халқ қызметчісі, яне слуға народу, мухалифет платформасы, яшаеш ічун, оппозитина платформасы життя. Ватан, яне батькевщина, Европа бірдемлігі, европейська солидарність, весь сес голос. Мона или единоличное большинство? Впервые мустақыл Украина тарихында ілк сефер юқары рада да чоқлықны бір фырқа ала. Сәлі жыларының мұтлық севімлесі халқ қызметчісі, яне слуға народы. Олар 250 ерден зияды ала. Байтақта фырқа 13 олған мандаттан эпосыны қазанды. Максимальное обновление парламента. 80%. Халқ мебусларының 80%, яне 323 намзет радаға ілк сефер сайланды. Энчоқ янылар халқ қызметчісі весес фырқаларында. Парламентның бойлы кебейен артылуы 20 елді ваманда олмады. Пятая часть парламента – женщины. В раде 9-го созыва. 9-й юқыры рады әркенінді әр 5-й мебус қадын. Векенеді әнчок қадын халқ қызметчісі ве сес фырқаларында. 3-й ерді Европа бірдімлігі. Ән-Ас мухалифет платформасы яшайыш ічін фырқасында. Эпісі олып парламентті 87 қадын чалышаджақ. 55 лет разница между самым молодым и самым старшим депутатом. Самый старший депутат. Яны парламентның әнқарт мебусы Юлия Офия мухалифет платформасы яшайыш ічін фырқасы жедвелінді 12-й. О 78 яшында ве бұ рада да әнді 7-й каденциясы. Әнгенч мебус 23 яшылы Святослав Юраш. Халқ қызметчісі жедвелінді 27-й. Юраш ішсіз. Орта тәселі бар. Шоумены, журналисты, спортсмены, безработные. Верховную Раду 9-го созыва... 9-й юқыры рады әркенінді түрлі-түрлі зена цейплері 10 журналист, 5 шоу-бизнес елдізі, 2 спортшы, 2 арбиеве, 2 гонулі. Да, бір тамада фотограф, актер ве ресторатор бар. 23 мебус ішсіз. Сәлевлары қындаки қанунға көре парламент мебуслары ішіні кузнын сонунда башламақ керекляр. Ольга Волынец, Максим Градобик, Халисе Зенедин, UATV. Меркезеле штыру ве дәвлет хызметі ислятларының дэвама яны электрон хызметлерінің амелге кечірулевы, иқтисадият инкешафы ве тышқы борджыларының одевы үчін веклет парасының дұғры улештырулевы. Бу яны Украинаны зерлер кабинеті огунды олачақ вазифелер боқта үкіметінің отырушында Украина баш назері Володимир Груэсман білдірді. Груэсман ой дәреткі назерлер кабинеті 9-й юқары раданың 1-й топлашывында истифа айта жегіні айтты, амма кечув девранды яны үкімет сәлінің ғанжы өз вазифелеріні да әді айта жег.
Мы подготовим. Украина қыздыруф мевсемуне азырлармыз. Сайлалар сайлавларнен, ама адамларға сыджақлықты керек. Бұны ле назерлер кабинетнын, иштертібіне денешмелер кірсетмек керек. Бұндан ғайры, яны назерлеры чун, назерліклер аққында керекли малюмат топларық. Бойле бір яны анане. Қапыну қапытып кетмек де гильде, әрбіріне мақсат вазифелер проблемаларны, олған ерешмелерні анлатып кетмек. Борис Джонсон, Буюк Британия, яны баш назире онаму фазакяр фаркасанан 90 эки бенден зияде азасы кол тутта. Епасолып, анда 160 бенме бус. Болеже оракы бы тышкы ишлер назире Джереми Хантны артта калдырда. Джонсон Тереза Мэйнын ярыне кече. Мэй вазифесыны парламентны Брексит аккында анлашманы таздыкламага инандырып уламаганы ичун терк эте. Джонсон вазифесыне ресми оларак чаршын бекуну башлайжақ. Борис Джонсон Лондра сабық шер башы. Бір ел әвелсі мейнын Брексит или бағлы планлары үшін мемлекетнің тышқы ішлер назері вазифесінден бошады. 2016 сенесі Киевге ресми зиретке келген еді. О заман 5-ші Украина президенті Петро Порошенко или Куруштаве Британия Украина топырақ бұтынлігі ве суверенитетіні или РДД дестекледжек деп инандырды. Галебенен Джонсон нынды Украина президент Володимир Зеленский хайрлада. Бірінчіден мухалифым Джеремиге тешіккүр білдірмеге істейм. О, улу лидер ве улу сиясетчі. Джереми сайлавчыларнен 20 курушув кечерді. Бера-бер мемлекет бойы тахминен 7000 миля кечтік. Пек чоқ яхшы ғайелеріміз бар еді. Эр бұрасыны илерде кулланмаға істейм. Ве әлбетте Тереза Мейгеде бу фырқаға ве мемлекетте хызмет етув үчін минеддарлық білдірмеге істейм. Ламанш бекетен учу джетахта сынен кечмек Фрэнк и джетче, Фрэнке Запада, Буюк, Британия, ве Франкистан, расында ильк учушнын, юс он еллығы мына себе тыйле. Ламанш бекетені флайборднен кечеджек ола. Запада білдіргеніне корем, бунын япмақ ичун 20 дақа керек олажақ, о 30 километр лек месафені учаджақ. Шын дақайды тік азырланмақ ичун 50-ден 100-ге қадар саат керек. Ижгалет Ильген Крымда уч Крым татар психиатрия хастаханеса не яткызылды. Булар канын сусуреты тевкиф этельген Эскендер Абдулганиев, Арсен Абхаиров ве Рустем Эмирусинов. Олар хизбу тахрир де падландырылган даванын мыбыслары ола. Адвокат Эдем Семедляев буны джазаландыры джи психиатрия шекле олырақтаны. Более шекл Крым татарлар тақиқатка ярдым этмектен рет эткенлеры ичин куланыла. 2019 сенесі февраль айында Курман районының Буюкунлар қасабасында Русия қанун құруыжылары тынтуф кечерді. Ақмезжеттеки федераль телекесізлі қызметі дәресіне Эскендер Абдулганиев, Арсен Абхаиров ве Рустем Эмирусинов алынды. Февральның 15-інде Кремль дәресі астындаки Киев район махкемесі оларыны тевкиф әтті. Олар ССС терроржылықта ве Русияда терроржы сайылған ве ясақ әтелген Хизбут Тахрир дини тешкелятын ишінде иштрак этувнен қабатланылды. Русия мунтазам тарзда Америкадаки сайлавларға кіреше еді. Боқта Америка Бірлешкен Дәвлетлері сабық махсус прокуроры Роберт Мюллер конгрестеки дінлевлер вақытында білдірді. О білдірді тақиқ Дональд Трамп ве сайлавалды штабыны Русиянен гизледен келешіменен қабатламақ үчін етерлі эсэслар изар этіп оламаған. Амма оның мәліматына көре Америка президенті адлиянның ішіне мания олмаға тырышқан ве бұнын үшін сәліхиетлері сонуна келген сон, о месулетке джелп әтілі білі. Дональд Трамп үсе қабатлавларны рет, әті мақсус прокурорның тақиқатына көре Америка тарихында ән бұйық джады авы деді. Русиялерге қаршы көстерген қабатларымыз жиддейлер. Эсабат там олмасы үчін баяғы вақыт сарф еттіқ. Чүнкі бұ эсабат бізден сон келгенлер үчін керек олажағыны ғайет әйі анлай айдық. Бөлік емеселінің девам әтілуіне ел берімек керек мұз.
Украинада тыбиет яны баршекельде, екипен егерме сенесы, эрсевиедеки тыбиет муэсиселер яны бартарзда параня тымин этеле башладжах. Мели бархастанын тыдавиле вычун параларны мили саглых изметы айраджах. Бақта саглых саклав назиранын вазифесаны вақтынджи ижрайткен. Уляну Супрун бэльдарда бір сырах измет хасталары чун бедава қала. Бу тыбиет кефелегі деп адландырылған программадар. Бу ильк амбулатория, стацион нар, аджеле, паллиатив ярды ве реабилитация. Минилося як оплачується послуга. Хизметлеру джеретана одевде на штаральде муштерелери чун пекчок де на шмелер. Шу джумля дейна кімну отурган яраназге багла олмадан. Целя облесанас. И кімлернын айле клары уч дорт кат артта. Муштерелери чун се беддавати бієт хизметлеранын бірже двеле бар. Буде ухвалено. Украина парламенты тарафындан тибиетки фельги программасы таздықлан оладжақ. О тибиетки зметлернын 6 ен елешінден ибарет оладжақ. Ильк амбулатория, стационар, аджеле, палеотав ярдым ве реабилитация. Бух изметлерны екибен егірмы сенеседе башлап хастаханелер яны отдев системаға куреберечек. Параларны мүштері ойдайджек. Рометли Серджилер, Будака Кага Бусунки Хабирамасы, да чо Хабирлерны Сызлер, UATV Нахто UA Сайтамазда, Окей Блесанас. UATV Ле Оланы Созунус Гемока, Айталанас, Саглыхнен Каланас, Курышкенджа.